Rigathi Gachagua nĩwasyokethya vaa Kenya kuma ndambũkanĩ yake ya mĩthenya 43 nthĩ ya America, vala wavw'ĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩwanzanĩ kĩnene kya ndeke kya Jomo Kenyatta International Airport na kũthokw'a nĩ makili ma Akenya kuma kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũkui kya ndeke kya JKIA. Gachagua na atei make nĩmesĩla Mombasa Road, Cabanas, Imara Daima nginya Airtel, vala maminĩa ndambũka ĩĩ mbũlĩli syĩvamĩa na kwananga ngalĩ sya nyũmba kĩvathũkany'o sya maũvoo vamwe na sya ateti ma kyama kya DCP. Ateti ma mũlengo wake mayasya mayĩtĩsw'a kũũngamya ũteti wa one term. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ĩtina wa kũtila ndambũka yake ya kĩũteti ya mĩthenya 43 kũya America, mũtongoi ũũ wa DCP Rigathi Gachagua nĩwasyokethya vaa mũsyĩ kwĩ ũmũnthĩ na kũthokw'a nĩ ũtalo mũnene wa atei make kĩwanzanĩ kya ũkui kya ndeke kya JKIA. Ateo ve na ũkĩwa wa matĩsya maingĩ ma kũtata kũmwĩkĩa mbĩnĩ Gachagua kĩwanzanĩ kĩĩ no kana kũmũsiĩĩa aitambany'a na anyanyae nthĩnĩ wa DCP na syamanĩ ingĩ sya ũlei ala mevikĩte JKIA kũmũthokya. Nĩ savalĩnĩ yoo kuma vaa JKIA nginya kĩwanzanĩ kya Kamukunji, vala ĩvanĩĩe kũminĩĩa ndambũka ĩĩ, vala makomana na mbũlĩli lelũnĩ mũnene wa Mombasa Road, isionĩ sya Cabanas na Imara. Ngalĩ sya andĩki ma maũvoo vamwe na ateti kĩvathũkany'o ala me mũatĩanĩonĩ ũũ nĩsyanangwa na mavia nĩ mbũlĩli ino. Nona kũtw'ĩka Gachagua ndananeena savalĩnĩ ĩĩ, na ĩla yathelela kĩsionĩ kya Airtel Mombasa Road, aatĩĩi make nĩmalũmĩlĩlya mayĩtĩkĩla kũthooew'a wia nĩ President William Ruto, ala malũmĩlĩlya nĩmekũendeea kũũngama na ũw'o na kũsukuma ũteti woo wa one term na mbee vate tei. The president wa Kenya, leo you need to know you have no moral authority to address this nation on matters tribalism. You have no moral authority to address this nation on matters corruption, and you have no moral authority ya kusema wewe unasimamia haki ya Wakenya wakati unatupa tear gas kwa watu ambao wanashukuru na wanasema asanti kwa Riggy G. Unatumia goons, lakini Rigathi Gachagua, upende usipende, ni kiongozi wetu, tunampenda. Niambie, huyu William Samoei Ruto anasema watu ni wafisadi, lakini yeye ni mfisadi kabisa. Anasema watu ni wezi na yeye ni mwizi kabisa. No amount of intimidation, no amount of police tear gas, no amount of goons will stop you from becoming a one-term president. Aende asiende. Na yu nake minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen aineenea kĩkalonĩ kya Jukwaa la Usalama kũya Nyeri, nĩwakaĩa silikalĩ yĩ na kĩeleelo kya kũmwĩkĩa mbĩnĩ mũtongoi ũũ wa DCP, aiweta vaingwa maovisaa ma volisi meĩtũmĩtwe kwa kĩeleelo kĩĩ, vala walũmĩlĩlya maovisaa ma kũsunga JKIA nĩmo meĩvo me oka. Jomo Kenyatta International Airport has a fully fledged commandant in charge of all the airports in the country. He's based there, but also we have airport police that take care of our airports across the country. It's important for every citizen when they travel or they come back to observe the law, to observe the rules that apply in the use of our airport, and not just airport, the roads, everywhere. Everybody needs to be observant in terms of the law. You are the one who has informed me that there is a heavy deployment. I was not also aware. But generally, police, even the IG doesn't have to know about a deployment in a particular place. So I must assure Kenyans that National Police Service is always on alert to make sure that any person or any incident that is going to lead to breach of peace is addressed according to the law so that Kenyans can continue pursuing their political or social or economic objectives in a peaceful environment. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.